Bosong chapter 2 ni bebak ang tini pori khna rwnai nokno. Kok bokhorok swijak tongo Judani bosong. Omorok wngkha Israilni bwslasong: Ruben, Simon, Lebi, Juda, Iskar, Isakar, Jebulun, Dan, Joseph, Benjamin, Naphtali, Gad tei Aser. Judani bwslasong Er, Onan tei Sela. Aborokno Kananni bwrwi Batsua bai manmani. Judani bwsla okra belai norok hamyani bagwi Subraiyung bono butharkha. Bahamjwk Tamar bai khe Juda tei khoroknwi bwsa man kha, Peres bai Jera, bebagwi khoroksa ka-o. Peresni bwslasong Hejron bai Hamul. Jerani bwslasong takhukba tongo: Simri, Ethan, Heman, Kelkol tei Darda. Karmini bwsla Akar Kaitorni thani yapharjak manwino khogwi naui Israilo ur phnangnai. Ethanni bwsla khoroksa Ajaria hwnwi tongo. Habugra Daudni nukhung bwtang. Hejronni bwsla khoroktham: Jeramil, Ram tei Kaleb. Ram, Abinadab, Nason, Judani kolok kotor borok. Nasonni bwsla khe Solmon, Solmonni bwsla khe Boas, Boasni bwsla khe Obed, tei Obedni bwsla khe Jisai. Jisaini khorokchini bwslasong: Eliab khe okra, Abinadab okrani gana, Sime khe khoroknwini kusu, Natiel khe khorokthamni kusu, Radai khorokbrwini kusu, Ojem khe khorokbani kusu tei Daud khe khorokdokni kusu. Bini bwsajwk khoroknwi Jeruia bai Abigail. Jisaiani bwsajwk Jeruiani bwsarok: Abisai, Joab tei Asahel. Abigailni ogo Amasa achai-o. Amasani bupha khe Ismaelsa Jether. Hejronni bosong: Hejronni bwsla Kaleb Ajubano naui Jeriot hwnwi sajwk khoroksa man kha. Bini bwsarok: Jeriotni Jeser, Sobab tei Ardon. Ajuba thwimani yagulo Kaleb Ephrathano naui sajla khoroksa Hurno man kha. Hurni bwsla Uri, Urini bwsajla Bezalel. Hejron nokha bisi 60 ka phuru Makirini bwsajwk Gileadni bahanokno naui bwsa khoroksa Segubno man kha. Segubni bwsla Jair Gilead ha-o bo kamiyung khungnwi Joithamni habugra cha lang kha. Tamo khe Gesur bai Aram borokni aroni Habot-Jair tei Kanat kamirokno khobwi kami kotor kuk kung 60 segwi na kha. Aborok bebakno Giliadni bupha Makirni bosongrok. Kaleb Ephratha-o Hejron thwimani yagulo bihik Abia bwsla Asurno man kha. Bo wng kha Tekoani bupha. Bo wng kha Tekoani bupha. Jeramielni bosong. Hejronni bwsla okra Jeramielni khorokba bwsla wng kha Ram khe okra kuk, Buna, Oren, Ojem tei Ahia. Jeramielni tei khoroksa bihikbo tongo, bini mung wng kha Atara, bini bwsano Onam. Ramni bwslasong Mas, Jamin tei Ekar. Onamni bwslasong Samai bai Jadai. Samaini bwsajlasong Nadab bai Abisur. Abisur Abihailno naui bwsla khoroknwi man kha, Aban bai Molid. Abisurni takhuk Nadabni bwslasong Seled bai Apaim, tamo khe Seled bwsa man yawino thwiwi thang kha. Apaimni bwsla Isi, Isini bwsla Sesan, Sesanni bwsla Alai. Samaini takhuk Jodani bwslasong Jether bai Jonathan. Jether bwsa man yaui thwiwi thang kha. Jonathanni bwslasong Pelet bai Jaja. Aborok bebak Jeramielni bosongrok. Sesanni bwsa chwla kwrwi, bwsajwk mang se, phiya ba Sesanni Ijipni seleng khoroksa tongo, mung hwn khe Jara. Hakhe Sesan bini bwsajwkno seleng Jara bai kai kha. Borokni bwslani bumung wng kha Atai. Atai khe Nathanni bupha. Nathan khe Jabadni, Jabad khe Ephalalni bupha. Ephalal khe Obedni, Obed khe Jehuni, Jehud khe Ajariani, Ajaria khe Helejni, Helej khe Eliasani, Eliasa khe Simasani bupha, Simasa khe Salumni, Salum khe Jekamiani tei Jekamia khe Elisamiani bupha. Kalebni tei bosong. Kalebni bwsla Jeremiani takhukni bumung khe Mesa. Mesa khe Jipni bupha. Maresani bwsla Hebronni bupha. Hebronni bwsarok okra Tapua, Rekem tei Sema. Sema khe Rahamni bupha. Jorkiamni khe buchu. Rekem khe Samaini bupha. Samaini bwsajla Mon, Mon khe Bethjurni bupha. Kalebni tei khoroksa hik kotoi khe Epha. Bo bai tei khoroktham chwla bwsa man kha: Haran, Mosa tei Gajej. Haran khe Gajejni bupha. Jadaini khorokdok bwsajlasong: Regem, Jotham, Gesan, Pelet, Epha tei Sap. Kalebni tei khoroksa bihik kusu khe Maka, bo bo bai chwla bwsa khoroknwi man kha. Seber bai Tirhana. Ulo bo tei khoroknwi chwla bwsa man phi kha. Sap khe Madmanni bupha tei Seba khe Makbena bai Gibeani bupha. Kalebni bwsajwk khe Aksa. Omorokno wng kha Kalebni bosongrok. Kalebni bwsla okra Hur tei bini bihik khe Ephratha, Hurni bwsa. Sobal, Kiriat-jearimni bupha. Salma, Bethlehemni bupha. Tei Harep, Beth-gaderini bupha. Sobal kha Kiriat-jearimni bupha. Bini teibo bwsarok tongo: Pharos, Hezro tei Manahat. Aksani khaksa tongnairok. Itrisa Kiriat-jearimni bosongrok: Itrisa, Huthisa, Sumathiasa tei Misraisa. Borokni aroni se Jorathia tei Estaolasarok phai-o. Salmani bwsarok khe Bethlehem, Netophathsa, Athrot-beth-joab tei Soreasa. Manahatsani bosong khaksarok bosongrok Jabes kami kotor tongo tei swikwrwng bosongrok Jabes kami kotor tong bai-o. Borok wng kha Tiratsa, Simeasarok tei Sukathiasarok. Omorok Hamatni phainai Keninsong bebak bosongni bupha. Elma Kwthar Polni bisingtwi Kaitor chwng jotono hamari khaithung. Amen.